ndifuna usa eli eshumeka ke kamsiyane yaboneni livulekile apha but eli lise-fresh lona afundile ungazilahli nje because unozilahla ngoba hayo madoda haya nokwazi ngumqondo kandiqaphele loo nto ndilahle kuye ebusuku bendithe kaloku bendike ndathi msiyane izolo ndedwa phaa endlini fondini yile fonini bendixele uba ndizibuyisa ndedwa olbrown Sethetha nge-all brown lo mfo ofundini udabuye nini because kudala ngoko kaloku uthe uyabuya njena siyatshapha lilanga hayi fondini kaloku nguwolinde umntu mna ba siyentshona ndiyentshona uba siyempuma uba siyama uba siyahlala khathebe mnakwethu ibhunga ndawo yonke ingathi kuzafuneke siyiqhwithe ntanga because andizuyimela kaloku lena because kaloku ilanga lishoka buhlungu buzotheni wena tani kuyo mama othetha nawe yeza kaloku ikhombe kuwe umne kuthiwa wena fondini kubizwa wena phana nomntana lo nihamba mose uthembo lempudi wathi ubhonzi wakhe wathi isosa kuwe kutheni sithi ngumntana nje kodwa ngumntu ongumama lo ngumntana kaloku because siwalapha ekuhlaleni because sincokole nje because nami intathu yakho ayihlangane mani khawuhambe mani yohoya nozala ufunwa wena yazi ndicaphukela ntoni lasisi mhlawumbi uza kunika ijob job ndicaphukela one thing wena bawukazi lasisi uthixo siyamthanda but awukwazi undinyala ngothixo everyday kawundibona yiye caweni everyday kawundibona yiye caweni hayi fondini akuzobethelela mna kuyamnyamleza ndiyaqala uva umntu ongafuni inkonzo ngawo mfondini ntoni sike mfondini uzawuva phayana mani caphukela le nto yenyala ngenkonzo ufuna undenza umdikoni inkani ndingaphila ndibe ngumdikoni ngokufundisa ntiwangirole amboya uzawuphinda ndibuye ndive ngawe mna bawuthini loo mama yintoni ento yenzayo wayi ndibiza phakathi kwamanye amadoda ndanditheni kuwe Joyce sundibamba ndandithe kuwe uzawubizwa ndim uJoyce yintoni le nto undenzela yona Joyce hayi zithande mama umdala mani njani ndandithe kuwe wena uzawuzelwa ndim uJoyce but wena ngoku yili usekwa kwam ngoku ingathi ndilizulu lasemthatha uyaphithizela Joyce ufuna mna sundibamba Joyce khangela wena ndiyakumangalela wena zakuvulela icase sexual harassment yam le yandiva because uyandihandelela umdala mama awuyazi understand ingqondo yakho kayijongile awuyazi ukhumbula ntoni kumJoyce ndikilakile ntoni Joyce ndingumkilakile ndibukeke ngathi ndingumusha ndakalani sesami ndicela Joyce uzithuthe sisi please because icawa ndiyithanda Joyce omnye abantu hamba Joyce hamba andifuni ukhonza ungaphinde uze kum yaliva Joyce andifuni ukukhonza sis man Joyce fuck Joyce thini andifuni icawa musquad hayi sukama yabona nomntana undibizela one thing le nto ndikuxela yona ngoku le nto ndisandothetha kuwe ngoku yile ndibizelwayo bawukade andiyazi noba mhlawumbi ndim luzawubethelela emnqamlezweni okanye mhlawumbi ndim uPilato andiziboni mhlawumbi okanye ndim uGabriel kulaa mntana ke njongini yimi uqinisekile into yokuba ngabani okubizela icawa ufuna uthini ke ngoku kaloku sendibuza because indlela le yancokola ngayo nawe nje bandimane ndinithi ijepo nje ndiyambona uba unazo iindawo ezibawela zikuthi touch and go ufuna ukubamba kuyeendawo ezifuna ukuhaga uzithi ndicela ungafiki kuloo ndawo yep because mdala kum laa mama mdala noba angafuna ntona akukho nto sinoyenza siwabiyandigugisa fonini ubuhlala noliya and ke ngoku uliya ungulonayo ngokuwaba bantu ngoku itheni yasuleka yabonini hayi mamela bawukazi i-one nto ndiyifunelayo bayicawa madoda ndiyafuna khe ngenye imini sikhe simmameleni mani siyeni sonke madoda sikhe sizikhupheni yazi ulukhanyo wagqibela ecaweni ngoke kwangcwatywa kokwawo kuthiwa siyadantsika ke kuthiwa siyacawa ke masambe mani because akabuyi lo masambe mna nam mamela masiphume ngapha jonga bra yazi ndicaphela one thing yandilandelela mama lo yandilandelela andifuni inkonzo andiyifuni ngekhaya
Molweni. Molo bona Hello. Niyabona ngoba ningena ninyoshoza nje. Ningacinga uba nizozothatha uLiya apha niyomnxelisa. Not namhlanje. hayi man sister bona into esinqamisa Makhatebe Mary. Kwazenza ndo zabo apha. Suthi xa ubona thina ubona incoko ukuthi uzotywala asiselanga londa bathetha phondeni uzelo uzothina. sister yam wena mfethu ndiyakucela man xa uthetha nengilosi yiba nendlela othetha mdala kuwe uMary please ndiyakucela sufuna umoshela into eyameli nam noMary indiziselele ikawusi apha siswami akho nto ingako man ndiphethe ikawusi sikaMliyane yakhumbula mosiba uLiya behlala nam papa phezulu apha so ndithanda ukubona ikawusi kaLiya no ezi zikawusi zezikaLiya ayekho uba ndizithathe because kukho wena yazi Mary so ndinanzekile ke ngoku qona mazokunika ezikawusi Nide nisuke ngapha. Nizisikawusi. hayi Mary jonga siswami yazi abantu abafani Come. Zikawusi zikaLiya ezi. siyezosithanda zami Ikawusi zibona yezo. yazi Nobekawusi ezinje. kaloku into eyenzekayo sisimary ndithe uLiya kaloku bengeyondlavini phayithini siyaqola sithe uLiya bendimthanda naye ndithanda nanje ngibani ukuthanda nawe Mary yaqona so uLiya kum kaye ndishiye into kaye ndibona into yakhe sentsho noba izinwele shiyeke kamini bendingazisa Mary because ndithanda ntoni indlela nina enifana ngayo noLiya so asingayiphula relationship yaqona straight up Okay, hayi ke nkosini bhuti papa yini? okay sure Okay, papa yini? yavula ukubona ba Papa yini? Mfula mani wena. Lezikawusi zikaLiya ezi. Hayi zilo. Benizelele into benizele. Hayi zilo. Shabu ne. Papa yini? So Mary. Hani. Nka. Kodwa yabona ndangam. Hey! Izinto Mary yena mna ndingamfili ncam kodwa ndiyambona uyakufila. Yena kwethu iqhinga lona ulithatha kanjani iqhinga lami Chophethe? Mina nami lisebenzi. Lisebenzi. Hayi kwathini? Jonga naye mamatheka. Yeke into yoba because wena ngathi ufuna umutya. Mina nami Ngathi ufuna umutya wena. ukuba nje beni ngokumthatha kanti umuntu ethathe ngawo. Ikhola yami ibimile pa unilungisa ikhola wena. Hayi suka uyakunqanywa njengakunje. Nobibona ijani le? Hey ngobani ngoba segethini ufuna ntoni apha suka egethini madoda Hayi Chopra yami ungalinge uthi egqe so unantsika so sisiheiza awusazi asikwazi so uheyeye futhe atsho ungalinge undiqhele phela yami hayi ungalinge undiqhele kwathini atsho ungalinge undiqhele atsho ungalinge undiqhele atsho ungalinge undiqhele basume phandle kwathini basume phandle atsho ngapha andikhathalelanga mna yekale ntwana bethapha kumlendana uhele ngoku ana kuheda sani Ngubani lo ngubani? apho talk to my lawyer sir Ngubani akuthek nawe khani kasuke ngapha nawe masamba apha masamba. atsonga Ufuna undikhwala. ana kuheda futhe ngambani Ufuna undikhwala. hayi sabona ndaqhoba nyani kwathini akhatek andibetha ngempama ndinidibanisa nababini mna Qwa Ngitheni ngo izapha kwathini man suthethela ukuyiza suthethe ukutya man tyini intwana ezithene sinyageza bhani nama kwathini yho siyaqala intwana ezisabharha tyini yho uba iyole kasisi ngabanye apha ngaphandle ndikafinisha ntwana ezi yho ndizawubaqhoba kanene hayi ndizoba